Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, ib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus nyob saum huab cua na. Hnub no hnub tshiab, sawv caum peb rov qab mus dej txiv kuj yem na. Peb cov phooj ywg mus khub peb rov qab tuaj mus dej txiv kuj yem. Nce twb yuav nto lawv roob lawm luag teb no. Muaj noj tshav kub kawg. Muaj noj tshav kub tiag tiag. Sab sab plaws nce plaws toj ntseg kawg nkaus pheej sawv daws. Nws saum deb kawg nkaus puag pem na. Sawv daws cov peb cov phooj ywg mus khub peb mus dej txiv kuj yem seb no peb mus dej puas tau txiv. Neeg tuaj pem txiv coob kawg thiab. Muaj ib txhia tseem rov qab puag nrad thiab. Peb nce tuaj puag nrad tuaj puag pem no. Sab kawg nkaus. Plaws toj no pem mas ntseg kawg nkaus, yuav nto roob pem mas ntseg kawg nkaus. Nce tsis tau toj li. Nce nto saud mas haj tseem yuav tau roob mus rau puag pem pob zeb khwb pem no thiab. Nce tuaj nto plaws ntawm pob zeb khwb pheej sawv daws. Nce tuaj nto plaws ntawm pob zeb khwb lawm. Huab cua txias kawg nkaus yom. Cua mas vij voog xwb, huab cua txias kawg nkaus pheej sawv daws. Lub laj roob no, cua txias kawg. Cua txias kawg nkaus. Txog pob zeb khwb. No ces yog peb yuav taug roob tod. Peb yuav taug roob no pem lawv puag tod. Pob zeb khwb no mas ntxim tias lawv faus nyiaj hauv na yom, neeg ua. Muab nqa txawb saum no haib kawg, qhov no yoj tib neeg nkaum nag lawm. Pom sab roob tid tshav kub kawg, kawg siab zim xwb pheej yog. Tuaj txog qhov no ces leej twg nce toj tuaj txog qhov no ces yuav tsum so ib lwm na. Txog qhov tias lub qhov chaw pob zeb khwb no zoo so dhau lawm, muaj ib pawg pob zeb no zoo so li, cua txias kawg. Kev no yog qhov uas peb yuav mus txuas ntxiv tom ntej. Hnub no mas tshav ntuj zoo nkauj kawg pheej sawv daws. Qhov chaw no yog ib tsob ntoo uas lawv pheej zaum saum no zov kauv na. Lawv pheej zaum saum qhov no zov kauv, kauv pheej los yaim cov pob zeb tom no. Cov chaw uas pub pub nyuj ces kauv pheej los yaim yaim na yom. Cov chaw pub nyuj no ces kauv pheej los yaim yaim ces kauv los yaim kawg ces lawv pheej ib txhia no yom, lawv ib txhia lawv pheej tuaj zaum saum qhov no, saum tsob ntoo uas ncau ceg no na. Lawv zaum saum tsob ntoo no ces lawv pheej zaum no tua kauv tom cov pob zeb tod na. Tam sim no peb de tsob txiv no na pheej sawv daws. Npawg Du nce mus txog, peb tuam ob tug ntoo no na. Tuam ob tug ntoo no ces npawg Du nce mus txo txiv los na pheej sawv daws. Tsob no kuj loj kawg thiab, kuj yam txho na. Peb nej zaus tuaj de kuj yam liab xwb, tab sis zaum no peb hais tias peb de kuj yam txho no ces peb tuaj de kuj yam txho. Npawg Du txo txiv na pheej sawv daws. Cov uas peb txo ntawm no yog nyob rau sab uas ntawm lub dawm tsov tuag na. Khej ntawm no yog nyob rau lub dawm tsov tuag. Qhov ntawm no yog nyob rau dawm tsov tuag, nyob rau lub roob Phuv Koos na, roob Phuv Koos uas zos Naj Nyas, Mws Phias, khuam Xab Nyab Npus Lis na. Peb teb chaws no mas kuj yam ntau kawg, xav noj kuj yam liab los muaj, xav noj kuj yam txho los muaj. Koj cuam kom muaj ntsis raug li uas qhov koj ntham, yog koj cuam tau ces cuam li koj muaj ntsis raug cov ntsis ntoo no los mus kom nws txhob ntsoog. Koj ntag. Koj twb tsis muaj ceg ntawd txo kiag, tab tom koj nce txog koj tsis muab txo kom zoo cuam zog. Ceg nplooj ko txo kom zoo cuam zog thaum twb tsis raug raug os. Txo dua. No mas tseem zoo txo. Ncw kawg, tsob txiv no ncw thiab ntau kawg na. Sawv daws, ko mas li os. Hnub no tshav ntuj kub kawg. Teb ib ncig no cua hlob kawg phooj ywg sawv daws, tshav ntuj kub kiag cua nplawm ntws xwb na. Phab ntawm peb dej kuj yam no lawm nrad ces yog mus rau nram tus dej uas ntawm Pheeb Lab no yuav mus rau nram qab Heeb Vas na yom, ces yuav mus rau nram Nplog nram Mob Sos na. Npawg Dub dej txiv saud na, npawg Dub txoj. Tus no twb txo tau ib co los rau hauv no na, phooj ywg sawv daws. Npawg Dub twb txo tau ib co los ntawd lawm, tsis loj thiab, lawm zoo nkauj kawg. Nyob rau Kheev Tsuam mas tsis muaj thiab ntawm teb chaws Nplog no na. Cov me qhab uas tuaj yuav kuj yem ntawm peb sab Xeev Nyab Npus Lis ntawm peb lub zos Naj Nyas Mees Phees no los no ces xum coob yog nyob Vias Cas tuaj nqus na. Ib co tub lag luam nyob hauv nroog yog tias leej twg xav tau kuj yem no los tiv tom kuv sau ntawv rov qab phooj ywg nrog kuv, kuv mam li nrhiav rau nej los yeej tau yam na. Cov tub lag luam nyob hauv nroog yog tias leej twg xav tau kuj yem thiab no los sau ntawv rau hauv qab no ua phooj ywg nrog kuv sib tiv tom kuv mam li nrhiav rau nej yeej tau yam nkaus na. Cov me qhab uas tuaj yuav kuj yem no ces xum ntau yog nyob sab Vias Cas, nyob hauv nroog Vias Cas tuaj yuav xwb. Tso kom ib pliag koj mam li los cuam, ntsis yuav cuam no hais. Nws zoo li no na, phooj ywg sawv daws. Nyob rau Kheev Tsuam tsis muaj thiab txiv kuj yem no nws muaj nyob rau sab Xeev Nyab Npus Lis no xwb. Yog li noog lawm hla khoom sab tid Nplog Luam Phab Npas tej ntawd tsis muaj lawm na. Cov moos thiab cov khuam uas nyob sib ze ntawm no ces peb khej uas peb lub zos thiaj muaj kuj yem ntau dua ntais xwb na. Puag ta peb twb de tau ib tsob loj loj lawm yom, ib leeg tau ib qho me no, tsis ncw heev ces ib leeg tau ib qho me no na. Tsob loj loj peb de ua ntej na, tsis nco qab thaij lawm. Tsob no tseem loj zog tsob uas peb tam sim no peb de de no, tsob no tseem loj zog na. Nws loj thiab zoo nkauj npaum li no na, sawv daws. Nws loj kawg na. Teb chaws Nplog no nws muaj nyob rau sab xeev Xeev Nyab Npus Lis xwb yom. Tab sis raws li noog lawm nyob rau sab xeev Nyab no los muaj Kheev Tsuam. Tam sim no yawg txo yuav tas na, npawg Dub txo yuav tas lawm, tshuav me ntsis xwb. Ntsis kawg nkaus phooj ywg sawv daws, sab txiv no. Tiag. Tej no hav zoov zoo no xwb na phooj ywg sawv daws. Los rau sab no ces tuaj txog sab teb chaws no ces hav kuj yem li hav kuj yem xwb na. Koj xav de tsob twg los tau tag nrho nyob ntawm yus siab nyiam xwb na, xaiv de raws li yus siab nyiam xwb na. Muab cov koj cuam los kom tas mas txo sab tom koj pob tw kuj tau mas yawg, thiaj tau kev. Ntau kawg, tsob no ib leeg nrhiav tsis tag yom. Ib leeg tsis tag tsob no. Ntau tiag. Koj cuam hlob tshaj. Txo tas na, npawg Dub nqes los na. Nqes txog no ces peb npaj mus de lawm xwb os. Ntau kawg phooj ywg sawv daws, pawg ntau kawg nkaus na. Yog peb sim de tsob no tag seb puas tau na. Yog ib leeg thiab ces yeej paub tias ev tsis tag na, tsob tid no na. Ntau tshaj plaws. Tsob kuj yam liab puag saum no, siab kawg. Txij ncwj kawg nkaus, siab kawg nkaus. Los pom lub no na tsoom phooj ywg sawv daws. Nas mos noj heev tiag tiag. Nas mos noj heev tiag tiag, tej zaum pom no nas noj du lug. Noog los ya noj heev tshaj plaws thiab, nas noog mas noj heev tiag tiag. Saib tej no na, tej txiv lug lug. Tsob kuj yam no mas nas noj heev kawg nkaus yawg. Noog dab laug, noog dab laug ya ya, noog dab laug puag daum kuj los noj. Noog noj kawg. Tsob txiv kuj yam liab no, nas noog noj tshaj plaws. Dab laug, kuv los dab laug thiab noj saud kuv qw dab laug ya. Tseem nyob saud os. Rov qab ya los a. Los noog dab laug puag daum mas los noj txiv kuj yam tshaj plaws thiab phooj ywg. Xav tej no noob lub kab ntxiav li no, noob lwm lug tej no. Qhov chaw no yog tuaj zov tua mas tau tua heev yom. Yus los pom nqa phom tuaj zov tua mas saib tau tua heev qhov chaw no na. Tej no mas du lug sawv daws. Nas noj noj tsis xwb. Tshiab tshiab xwb. Tsob txiv kuj yam twg yog tias nas noog noj noj li no ces yus de tau coj mus hlab noj ces yeej qab xwb phooj ywg sawv daws. Nas tej tsiaj mas lawv tseem paub tshaj yus thiab. Tsob twg yog tsiaj noj noj mas tsob ntawd qab tshaj na. Mus de txiv ces koj saib tsob twg yog tsiaj noj noj ces tsob ntawd yeej yog tsob qab ntag. Puas tas peb de ib tsob tid ces peb peb leeg muab ntim ntim tau peb nta hnab xwb, tsis tau txog peb ev ces peb los pom ib tsob loj loj nyob no ces npaj du nce mus txog saud na. Thaub ces thaub thiaj txawj nce ntoo nkaus xwb, Meej ces wb tsis txawj nce ntoo. Thaub txo re no ib re xwb tab sis mas ncw thiab txiv loj loj ces peb de. Qhov tias peb xaiv de cov loj xwb ces cov txiv uas me pes nrab ntawd kuj muaj ntau kawg nkaus tab sis peb xaiv de cov loj loj xwb. Koj mus thiaj zoo koj thiaj tshua ntsoov. Nquab noj xwb. Tab kuv tuaj pub daus dab laug noj coob xuv zov ya qhov zos lawm. Coj qhuav koj mas koj txhob tso cev koj txhob sim nws tiag los. Rov qab los khawm hauv pas ntoo ne, los khawm pas ntoo, los khawm lub pas ntoo ntawd. Khawm ntawd kuv thaij yuav. Khov kuj tiag, tso sab ceg tais nkaus thiab. Muab sab ceg tais nkaus. Nce ntoo no mas yog cov txawj nce nce tau xwb, kuv mas kuv tsis txawj nce kuv nce tsis tau kiag li. Mas khaws lo tau kawg, khaws khov txhob pub tiag. Koj ua kav thuam qas ntsuav thiab li. Txiv loj kawg na, phooj ywg sawv daws. Tsob no txiv loj hlaws zoo nkauj tshaj los. Tau peb ho de os. Loj hlaws tiag tiag. Peb de tsob no tag thiab ces tej zaum peb ev no xwb lawm, deb deb thiab tsis muaj zog thiab. Ob tug peb de no xwb, ob tug npog peb de no ces tej zaum peb yuav mus tsev lawm. Dab laug los noj txiv na, dab laug quaj nrov nrov. Twj ywm loj lawm kawg nkaus. Sawv daws caum peb tej txiv kuj yem thiab, peb lub niag neej txom nyem ces tsis pom qab khwv nyiaj ces peb tej txiv kuj yem xwb cov phooj ywg sawv daws. Tsis zoo li lawv tej neeg txawj neeg ntse muaj hauj lwm li yam na. Dab laug no lawv tias dib. Tam sim no peb dej txiv txaus peb ev na phooj ywg sawv daws, ces peb yuav noj, peb yuav ev, peb yuav mus lawm. Yuav muab sib theej, yuav noj yuav ev mus lawm. Peb dej rau txaus peb ev lawm. Hnyav ces ib leeg ev ib hnab no xwb. Mus tsis tau lawm. Txhawj mus txog tod kawg, hnyav kawg nkaus lawm. Kuj yem no mas tsis yog yeej yim. Ib hnab tiag tiag. Muab laij tias kheem dua mus ua lawv zog ib hnub ib hnub no xwb na. Kho kom tag cov poob no mas ne na. Kheem dua mus ua zog ib hnub tiam sis sab tshaj ua zog ib hnub thiab na. Qhov uas peb yeem tuaj ev txiv no mas peb ho tub nkeeg peb tsis yeem mus ua zog lawv khoo ua zog ib hnub ib hnub, lawv muab yus khoo ib hnub hnub peb tsis yeem ua zog ntawd. Thiab ev txiv no mas sab zog tab sis ev txiv no mas muab laij rau qhov tias mus ua zog thiab tuaj ev txiv no mas tej zaum yeem tuaj ev txiv na. No mas hais raws li peb cov neeg ruam ruam peb tsis txawj khwv nyiaj, peb txoj kev ruam khwv nyiaj xwb os. Qhov no kuv qhov na, kuv nra, kuv nra kuv tseem muab noj na. Tam sim no yuav tsaus ntuj, peb ev txiv puag pem roob pem nqes los lawv roob teb ntxhab no. Peb nqes los txog no na, lawv tuaj tos tau peb qhov no na, peb kom lawv tuaj tos peb thiab, peb ev ib leeg hnab sab kawg nkaus phooj ywg sawv daws. Peb kom lawv tuaj tos peb ces lawv tuaj tos tau peb qhov no na. Yog lawv txhob tuaj tos tau peb mas peb ev tsis tau mus txog tsev os hnyav. Peb kom lawv tuaj tos tau peb ces lawv tuaj tos tau peb qhov no. Kuv nra nra pem no, kuv nra, Meej nra nra tom no, Du nra nra no. Lawv tuaj tos tau peb ces tej zaum tsis tshua sab os, peb mus tau kev zog. Tsam no tshav ntuj ntab hav tag phooj ywg sawv daws, tsaus ntuj lawm. Muaj huab dhau tsis tshua pom roob hav zoo nkauj na phooj ywg sawv daws. Muaj huab dhau lawm.